d'ar c'hantik Kantik pe Kanaouenn an Anaon. Ar c'hantik-mañ a gont anv eus ar pezh a c'hoarveze en hor maezioù amañ e Breizh-Izel etre ar Kalagoañ hag gouel ar re varv. Abaoe ar Grennamzer marteze ha betek penn-kentañ an ugentvet kantved, en nozvezh-se e veze klevet ar glaz o siniñ e-doug an noz a-bezh. Hervez ar pezh a veze lavaret e teue eneoù ar re varv da c'houlenn pedennoù digant ar re vev evit dezho gellout en em dennañ eus ar purkator evit mont d'an neñv. Setu ur c'hantik hag a zo e-barzh 13 poz a vezo kanet pemp breudeur, kerent ha mignoned emeo en an Doue hor selaouet. An tad ar mad hag ar spered glan, yec'hed mat eo mañ tud an ti-mañ. Yec'hed mat eo war-bouez hor penn, deut omp da lakaat er bedenn. Pa sko ar marv war an nor, stok ar c'halonoù war en mor. Da doull an nor pa zeuy ar marv, piv gant ar marv a zeio? D'ho tihuna tud an ti-mañ, d'ho tihuna bras ha bihan, ma'z eus siwazh truez er bed, en an Doue hor selaouet. Breudeur kerent ha mignoned en an Doue hor selaouet, en an Doue pedit, pedit, rak ar vugale ne reont ket. C'hwi zo er gwele kousket eas, an anaon paour a zo diaes. C'hwi zo er gwele kousket mat, an anaon paour a zo divat. Da heul